Tada. Saya mau apa istilahnya? Apa bongkar lah ya? Tak tahu lah saya. Tapi tidak betul saya. Bukanlah ada ni. Ada ikut. Sebab gunting air cuma satu dan itu di kamar mandi. Air malas ambilnya. Jadilah air pakai pisau je ya. Bismillah. Okay, biar cepat kita buat macam ni. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ini buku saya dapat setelah cukup lama ya. Sebab saya menunggu diskon 50%. Ni tahulah tolong ni buku bagus sangat bukan? Buku yang sebenarnya bulan apa ya? Bulan September lalu I nak beli tapi tak jadi sebab wang I tak cukup. Ni tahun baru ni, katakanlah hadiah buat saya, set reward istilah. Ni buku ni bakal menemani awal tahun 2026 ya. Okey. Ni. Nah, satu lagi ada 3 lah saya beli. Okay. 3 buku saya beli. Yang pertama itu saya ambil. Ini buku yang pertama tapi saya sudah buka. Tutung. Ini buku udah lama sangat dalam wishlist. Udah hampir setahun ini baru akhirnya kebeli. Sedih banget istilahnya kebeli. Lanjut ya. Unboxing ya. Akhirnya ingat juga. Unboxing itu maksudnya teteh. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ini? Okay. Ini juga buku yang sudah lama sekali masuk dalam daftar wishlist saja. Sebab kali saya nak beli macam maju mundur saja. Kadang nak beli, saya sayang wang. Apa ni sekarang ni nak susah. Tapi tak apalah. Mari kita buka. Okey. Itulah. Kita coba buka apa ini. Nyong. Yeay. Ini adalah buku favorit author Aing ya. Dulu waktu Aing masih kuliah kalau nggak salah ya, selalu ngikutin terbitan karyanya si Abang Terry Lee. Pernah ketemu sekali sih, waktu itu lagi di Bangka itu ya. Ini buku udah lama banget pengen Aing beli. Semoga nggak mengecewakan ya. Bismillah ya. Gak tebel sih kayaknya, ratusan lah ya. Bisa lah kita selesaiin 2 hari. Rencananya 2 hari, tahun terus seminggu. Oke dah. Sekian itu aja. Terima kasih.